Gimana Bang Jay, Babe, Pak Prabu? Mau nggak dia dicicil tuh? Baru diterima yuk. Duit kita diaur-aur sama dia. Ya Allah, sombong banget tuh orang. Ih, ya Astagfirullahaladzim. Allah, kebangetan. Kita disangka ngeledekin dia karena bayarnya nyicil. Pakai recehan mulu katanya. Abis digitu-gituin sama dia. Udah gitu nih ya, nih Babe nih dipaksa harus bayar 1,25 M. Hah? 1,25 M? Yang bener aja. Pokoknya lo harus jadi milik gue, yuk harus. Atau kalau enggak, keluarga lu dan semuanya bakalan menderita selamanya. Sampai lu jadi milik gue.